Kim like basadı, Kuday Tağala o like basqan sausağına kut bereke versin. Endi like basmagandar tiştin aytpay koyam, özlerin bilindir. Jañadan mına Ors askerge alğan askerler var go. Olar endi mına aldıñkı şepte Putin'nin bas auruu bol. Soodan bas auruu bolğan soñçalık bular komenderge bağınbaydı eken. Sormen jañ top top brigada brigada jañağı vzot vzot bol jañağı polk polk bol Ukrayna'ya berilgen soñçalık Ukrayna'nın endi arnayı berilgen bağınğan tije bükken Ors askerler kabıldauğa arnayı kızmetkerler ülgürmey kalğan go. Енді тұрғызу керек, база керек, әкенгім, шешенгім, шын әкенгім, өтірік әкенгім жаңағы, бағып алған әкенгім, қайда оқыдың, қайда тұрдың жаңағы, кімсің деген сияқты архив керек олар, архивтестіру керек жаңағы. Атым Петр Александр десе, Петр екен, Александр екен деп ала бермейді ғой енді оның бәрін. Кімсің жаңағы, әкеңнің қазіргі әйелінің бұрынғы күйеуі кім, шешеңнің қазіргі байының бұрынғы қатыны кім деп бүкіл архивін сұрайды ғой енді ол орыстан жаңағы. Кімсің, қайда тұрдың, қай ауылда тұрдың, қанша грамм от кештің жаңағы деп бұл қысқасы. Соның бәрін сұрайды ғой енді. Сөйтіп сұрап Artık destruction yönde şınay ol şpiyon baş şpiyon emes bir erten kabılda bulgandan geyin Ukrayna'da bılıktır ama jana, onun kebri olsun ben Ukrayna edim de jana, ayak astından jana, kokolça söyleyip çıkay gele degen. Sonra men kıskası Ukrayna endi mına tizye bükken Orstun askerin kabılda ülgür almay jatır eken. Ana saytlar tipti Bəlenbay ay jana, мен атым пәлен фамилиям міне әскери нөмірім мынау жаңағы шенім мынандай мен енді сөздің шыны алдыңғы шепке мені жіберген күні бағынамын деп ана запастағы әскер болып тұрып алдын ала хат жазып құпия кодтарын алып мен пәленші нөмірлі код мен сендерге бағынуға жаңағы өтініш тапсырғам деп бүкіл орыстың әскері тіркеліп қойған ғой сөздің шыныгер тіркеліп қойған аты жөні фамилиясымен тіркеліп қойған украинада арнайы сайт бар енді ол сайт ресейде ашылмайтын қылып қойды сөйтсе мына украинаның да бәле сөйтсе ана арзан телефондарды алып кәдімгі дрондарымен ресей әскерилері жатқан казарманың үстінен телефон шашып кеткен ғой мына телефонды пайдаланып бізге ақпарат беріңдер ол телефондары кодсыз тіке жаңағы Элен Мәсіктің жаңағы вайфай арқылы спутникпен таратқан қосылып жаңағы сайтқа шалады екен орыстар жаңағы украинаның тізе бүгу деген сайтын орыс әскерилерінің телефонынан ашылмайтын қылып қойғанмен украиндар сөйтіп телефон шашып кетіпті және бұл телефонды міндетті түрде өзің ғана пайдаланбай басқаларға да бер деген жаңағы талаптарын қойды қысқасы сөйтіп берілген әскердің көптігі соншалық бүкіл взводы бар бүкіл полкі бар берілейін дегенде ана әбден бас жуылған путиннің сасық шовинистік имперлік пиғылына уланған командирлер берілмейсің анау мынау біз ұлы орыс халқымыз ақ көк деп оттап жаңағы шовинизмдік шатпақтарын айта бастағанда жаңағы орыстың жігіттері басты қатырмашы былшылдап немене ұлы орыс халқы немене Путин немене совет одағы миды шірітпеші өзі деп әгілер тас тас еткізіп командирлерін қақ шекеден атып кетеді екен немесе мына ескі әскерлер әбден жаңағы әбден құл болып үйренген жаңағы жаншылып біткен ескі әскерлер олар жаңағы жаңа әскерлерменен мүлде бөлек жаңа әскер бағынғысы келмейді ол езілмеген таяқ жемеген жаңағы педофилдік ұшырамаған ол үйінде әшейін жаңағы ерке тотай болып жүрген жастар енді мына жаңа ескі әскерлер соғысу керек жаңа путиннің былшыл далбай әңгімесін айтып жаңа патриотизм ойбай шовинизм ұлы орыс халқы біз орыстар болмасақ күн шықпайды жер айланбайды біз ұлы орыс халқы бізде сұмдық балет бар бізде сұмдық жаңағы жазушы бар біздің киномыз керемет біз ұлы орыс халқы біздің жаңағы ішкен арағымыз да керемет біздің пирогымыз да ол француздың әтірінен күшті деп оттап жаңағы орыстар отырған ей жоғалшары деген ғой жоғалшары о бірдеңен керемет балетің керемет болса бал ана украинаның дрондарының зымырандарының алдында билеңдерші бұттарыңды шибұт қылып алып деп қысқасы жаңа әскерлерін тарсылдатып жаңа ескі әскермен соғысқан сонымен алдыңғы шепте қазір күнде соғыс дейді орыстың әскерлері бірімен бірі қырылысады дейді шешенмен жаңа орыс қырылысады дейді якутпен орыс қырылысады дейді жаңағы дағыстанмен орыс қырылысады дейді ескі әскерлермен жаңа әскерлер қырылысады дейді жаңа әскерлерді олар атып тастайды дейді жаңа балалары соғыста өлмей енді алдыңғы шепте бірімен қырылысу сөйтсе жуырда бір үш тәжік барыпты содан ол тәжіктер
жагагы орустун жагагы бир эсер сок командир энди орусто энди эсер сок эмес командир да жок чыгар кудай билет. Сол барып бул деген касиеттүү согуш, бул деген улуу согуш, бул мине биздин жагагы касиеттүү жагагы Pobumuz tügönçü aytkan, tankımızdı kasiyet su şaşıp, jağağı zengbiregimizdi kasiyet su şaşkan de, mına orıstın bas episkopu ne anı, birinci pobu anı, Putin'nin iti. Sol çal jağağı öz duğa salgan suğun çaşadı koy bükül tankisine, zengbiregine, 47, akı 47'sine. Sol anı men söytken, bitken de bitken, bu soğuska şıksan, priamoydan priamoy barıp, ana jaqta jannatka barıp, bes platına vodka şesim ber, bes platına nataşalar bar, o jaqta da söytüp, jannatka barsan, orıslar arnayı jannat jasap koygan, jağağı arnayı vodka şıp, mas bob, aşeyin, jağağı nataşalar bes platına kay nataşan alasın, özün bilesin, dep, jağağı onlar da söytüp, vağızdı jiberse gerek, söytse ana üç tajık, olar neken, dini panat egin. Сонымен айтқан бұл қасиетті соғыс емес деген үш тәжік айтқан. Содан ана орыстар айтқан неге қасиетті соғыс емес? Олар айтқан кәпір мен мұсылман соғысы ғана қасиетті соғыс болады. Мынау деген кәпір мен кәпірдің соғысы деген сөз ана командир есер соқта өкен айтқан ғой. О, жындысыңдар ма? Сен бұл бастығыңа бағынбаса ол құдайың қандай құдай? Сенің ол құдайың дұрыс емес деген ғой сөзі. Мә дегенде үш тәжік алып жаңа қолдарында қарулары бар екен. Алғанда жаңағы жердегі мұсылмандарға былай қашыңдар деген еді. Қашып үлгірген білген, батырлатып қырған ғой. Сөйтсе, бүкіл өзінің сол әскери бірлік енді взводы ма білмеймін несі екен. О, біраз орысты қырып тастаған сөйтсе тығылып жаңағы бір неде танкіде ма бірдеңеде тығылып жатқан орыстың жігіті әге тәжіктің екеуін атып, сонымен біреу жаралы боп, сонымен алдыңғы шепте орыс пен тәжіктің қырғыны болған ғой міне. О, қысқасы айтсаң әңгіме жетеді, әлеуметтік желідегі әңгімені айтсаң жетеді. Мынау әскерлер қашып тоқтамағаннан кейін, енді орыстың генералдары мынау анау Ресейдің жаңағы бүкіл қала-қаласынан жез оқшалдырып жатыр екен. Міне сұмырайлар. Сонымен қалың жезөкшен алдырып, оларды денсаулығын тексеріп, сонымен өйтсе ол докторларға керек, денсаулық сапсау, ойбай спиті жоқ, сапсау деп справканы қатырып бере бергім, содан жаңағы арақ дегенді береді екен әскерилеріне. Енді естен айырылып, мас боп жүре беру керек қой жаңағы, шавинизммен улап жаңағы, күні түні жаңағы айғайлаған уран қырамызда жоямыз, Украинада аламыз, Қазақстанды қосып аламыз, сонымен бүкіл Совет одағын қалпына келтіреміз де, сонымен жаңағы өле қалсақ ана жақта жәннат күтіп тұр, тегін водка күтіп тұр, бес платына водка, наташалар күтіп тұр дейді екен. Тірі қалсақ Совет одағы қалпына келеді деп сөйтіп жаңағы оттап сөйткен, енді алдыңғы шепте жаңа қалың жезөкшені жіберген ғой жаңағы, разы қылып енді мына жезөкшелер былайша айтқанда енді сөздің үшін енді сұмдықтың бәрі болып жатыр екен алдыңғы шепте. Алдыңғы шепте сұмдық, ол киім ол жетпейді. Қытайдың жаңа киімдер, ол жұқа Қытайдың киімдерін алып кеп деген, ол Қытайдың киімі көгеріп кеткен жаңағы. Оны құрт өлтіретін дәрі сеуіп қойған, кейбір киімдерінен құрт шығады жаңағы. Әскерилер киіп қышыма болған ба, оны жаңағы жоғарғы жаққа айтса, жоғарғы жақ оның жоғарғы жағына жеткізбейді. Одан жаңағы ерке тотайлар оны әлеуметтік желіге салып жіберген, сөйтсе олардың аккаунттарын жауып тастаған ба. Қысқасы орысың быт-шыт болып жатыр, өзімен өзі құрып, өзімен өзі тас талқан болып жатыр ғой.